Kumarghat sagalar Sopollar Changma din paloni sobabor matmola sobananu Ede Dergang Changma Suluani Ponjayedor matmola harbari ar uguro habot jara bocchon, jara agon, amar somaj baledi hamot lebidei theye, tara bekkunore ekko loge patturu turu. Kumarghat sagalar bek ma bon, bap bei, bekkunore patturu turu, ago taliye hojpana. Ei dinno, ecche do atto, ecche ditiyo din, mul dinno gelle hille elo. January majo 7 tarik, gelle 2017 Ingrejittun dhuri ei Kumarghat sagalat ei dinno edokke gurinei palon gora or. Siyen hoi jeye amar Suluanir abidang Sukbilas babu. Moro ecche ole tin bar olo ei yanye onusthanot. Bajendra Adam diyobar, ecche Hajarisora. 3 bojor olo muiyo ejongotte iyot. Ei onusthananot. Te bap bhei lok, ma bon lok, ebe onegei ei 7 tarik ebong 8 tarik rong dongor din hijebe mone gori paro. Like goro na, like. Rong dongan olode amar gouno, mukho iyegano hi amar. Ei 7 tarik gelle hille dinno, ebe amar Changmagunor muktir din. Changmagunor sadhinotar din, sadhinotar din. Huttun sadhinota, huttun mukti peyei ami, huttun soran peyei ami, ami soran peyei diye onno ekko jador enne melonge ami age. Ami Changma oine, Changma oine yo Changmar porichoy di no pari sekkene. Changma oine Changmar nang bojei di no pari. Ama po sabana di no pari. Changma oine Changmar sudo mani palei no pari. Ei se no bacche dinnottun muktir din olode ei 7 January. Sei 7 January tagine ecche dinnoyo iyot pala otte ai. Te ami bana rong dongan no sabong, ei dinnor tatporjogan ami ama mono bidire gadei tho goribo. Ei poro odine taragan je hottoman duk, ei jinissan nije upolobdhi ani niye ecche dinot mone mone ami sobot thei ja poribo amar, je ami ei dinno hingiri bojai ragebong, ei je attoprokashor din amar, he? Ei je muktir din hongor, se muktir dinno hi, siyen amar mono bidire gadei tho poribo. Pora din ole magen, poro dine thele magen, hottoman duk se, siyen amar mono bidire anine upolobdhi gora poribo. Te sei dinottun mukti peye ami, mukti peyede ibe amar hujir din, loge loge amar kortobboro din. Hi kortobbo amar? Amar sudomani, amar somaj, amar dhormo, ei somosto jinissani ami amar hamor moddhe dinei, songgothito bhabe theinei, somajor moddhe theinei, dhormor chorchar moddhe theinei, ami sei jinissani, amar sudomani, amar sanskriti-ani, iyeni amar dhormoganire, amar sindire porichorcha guri ja poribo amar. Sekkenetei ami prokrito mukti, prokrito sadin obonge ami. Te bap bhei lok, ma bon lok, ei jinissani ama monot ami gadei thobong ebong sei doge ami ham guribong. Iyenoi amar ecche dinor songkolpo, ecche dinor sobot ona dorkar. Ami bekkune siyen monot raginei, sei sobottan mone mone monot pujinei ami agami dinor podot, agami dinor solar podot ami iyenire mani solibo. mui ar bej no hom, somoyo bej iye oi jegoi, bari digol no hoine hoi, mui arokbar ei onusthanot ajil oye, ei muktir dinor onusthanot ajil oye, bek guro buro, ma bon, bap bei, bekkunore aro kep siddigol hojpana ar patturu turu janei mo di ekkan hoda iyot dujei dilung.